Ie, wel, chwarae teg I cyngor Sir Gwynedd bod nhw wedi llwyddo ni hamcan. Mae'n amlwg nid amcan cyngor Sir Gwynedd os ceisio gweithredu cynllun o'r fath yma. Mae cynllun yn hollol amhosibl. A petai'n cael ei weithredu yn I fanyldeb presennol, byddai fo'n ddinistriol iawn I ddegion cymunedau pentrefol Cymraeg. Ond ben amlwg nid yna oedd I bwriad nhw. I bwriad nhw, wrth gwrs, oedd dychryn pobl digon fel bod nhw'n dechrau trafod. Fel bod nhw'n dechrau trafod pa fath o system addysg oedd ni isio oedd yn gweddi'n cymunedau ni a dyna rhan o pwrpas y cyfarfod heddiw. Rhan o'r broses yna o drafod a boed i'r trafodaeth na barhau. A bod y ddifri, diw'r cynllun yma ddim yn gallu cael ei gweithredu. Mae mor syml â hynny. Ac mae hynny am ddau reswm yn un o ran egwyddor ac un yn gwbl ymarferol. O ran egwyddor I ddechrau, o weithredu'r cynllun yma, bydde nifer o cymunedau pentrefol Cymraeg a nifer ohonyn nhw yn ystod y flwyddyn nesaf yma yn colli I hysgol, yn colli'r prif adnodd oedd gyda nhw I sicrhau barhad y gymuned pentrefol Gymraeg. Ac yn sicr, nid dyna ddylai fod bwriad ac amcan cyngor Sir Gwynedd. A nid mater o ddadl yw hyn, ond mater o ffaith, a mi fedrai tystio I effaith cael ysgol ar bentre. Dwi beth drosodd o sefyllfa lawr yn Sir Gyfyrddin. Yn gyntaf, ysgol Mynydd Cerrig a geywyd yr haf dwytha. Ac mae yna, os ewch chi ar wefan Cymdeithas yr Iaith, fe welwch chi ffilm am diwrnod o olaf ysgol Mynydd Cerrig a'r effaith enfawr ar y plant ac ar y staff ac ar y gymuned leol. Be ddigwyddodd wedyn, geodd yr ysgol, mae plant wedi cael eu chwalu I 3 gwahanol gyfeiriad. Y plant yna oedd yn cynnal I ysgol gyfan gwbl Gymraeg, Uniaith Gymraeg, bod y mwyafrif enfawr ohonyn nhw aelwydydd di-Gymraeg. Yr ysgol oedd calon Cymraeg y pentre. Maen nhw wedi cael eu chwalu I wahanol gyfeiriadau. Mae'r Gymraeg yn bwnc academaidd nhw bellach yn ytrach nag yn sylfaen I cymuned nhw. Wedyn nath y rhieni dilyn y plant I wahanol weithgareddau yn y gwahanol ysgolion newydd. Ac felly mae'r ymdeimlad o gymuned ymhlith oedolion ifanc yn dechrau pallu. Maen nhw'n cael ei anodd nawr I gynnal y cae chwarae yna. Mae'r gymdeithas yn hyneisio. Pan mae ysgol yn cae, mae'r pobl o oedran rhieni ifanc yn llawer llai parod I brynu tai mewn pentre. Mae cymuned Gymraeg yn hyneisio. Diolch yn lladd gymuned yn syth. Yr hyn mae'n neud yw rhoi dedfryd o hyddiedig o farwolaeth ar y pentre. Lle mi angl yr arth eto yn pentre'n hunain. Ceodd yr ysgol ar ôl i'r olaf o'n 7 o plant ni fynd trwy'r ysgol. Y flwyddyn wedyn fel mae'n digwydd. O fel 6 mis oedd siop y pentre wedi cael ac mi oedd yr swyddog post wedi cael. Mi oedd plant mewn fudwyr yn cael eu cymreigion yn yr ysgol leol. Rwan yn ei gwahanol ysgolion, does dim ymdeimlad y gymuned ymhlith y plant, dych chi'n gweld gwahanol criwiau o plant yn y pentre, dych chi'n gweld iaith y plant yn dechrau newid. Oedden mae'r pobl hŷn, mae hen pobl fel fi yn dal yn gynnal gweithgareddau, ond dych chi'n colli'r gwaed ifanc yn y pentre. Dyna yw effaith cael ysgol mewn pentre. Felly, diw cynllun ddim mynd I gael ei gweithredu, diw hynny ddim yn mynd I ddigwydd. Nid dyna fydd legacy cyngor Sir Gwynedd, dwi'n mawr obeithio. Ond diw'n gallu digwydd chwaith am resymau gwbl ymarferol. Does dim unrhyw cyngor Sir yng Nghymru wedi llwyddo I gau mwy na 3 neu 4 ysgol mewn blwyddyn. Mae proses datudol o gau ysgol yn un anferth o paratoi'r holl bapurau, mynd trwy'r proses I gyd, cynnal y cyfarfodydd yna, edrych ar yr holl ymatebion ac allai sicrhau cyngor Sir Gwynedd bydd Cymdeithas yr Iaith yn ddeu hunain yn cyflenwi rhai miloedd eiriau o ymatebion. Mae hwn yn waith wythnosau. A wedyn mae'r apel yn gorfod mynd at Llywodraeth y Cynullian. Sgyn Llywodraeth y Cynullian ddim capacity weinyddol I benderfynu ar fwy na 3 apel mewn blwyddyn. Mae'n gwbl amhosibl. Y syniad yma bod yna 7 ysgol, bod penderfynu ar ddyfodol 7 ysgol bentrefol Gymraeg yn tymor yr haf lenni mewn 11 wythnos a hanner I benderfynu ar ddyfodol pob ysgol,
Dim jyst yn sarhad ar y cymunedau ac ar y ysgolion sydd wedi gwasanaethu y cymunedau nes cyhyd, ond mae'n gwbl amhosibl yn weinyddol. Flwyddyn nesaf, penderfynu ar dyniad 29 o wahanol ysgolion, achos mae'n rhaid mynd drwy'n un proses i gael ysgol er mwyn creu ysgol ffedereiddiedig newydd. Dio ddim yn bosibl. Mae'n gwbl anymarferol ac yn amhosibl. Dio ddim yn mynd i ddigwydd. A dyna ddagre pethau. Cael dadl allan fynd yn chwerw ar y degau am rhywbeth, diolch yn bosib i weithredu beth bynnag. Felly pam bod hynny'n digwydd, diolch ddim yn bosibl. Yr unig ffordd y gellwch chi gael newidiadau yw trwy gytundeb. Na, os oes cytundeb yn y gymuned leol, does gynnwch chi ddim y proses hirfaeth weinyddol yma o benderfynu ar y dyfodol, o gwrthwynebiadau ac apeliadau, dio ond yn gallu digwydd trwy gytundeb. Mae'n rhaid i hynny digwydd yn diwedd, felly mae'n well bod yn digwydd rwan. Mae'n well rhoi y gorfodi, yr holl syniad o gorfodi rhyw master plan o'r top ar y cymunedau ledled Gwynedd i'r neilltu. Mewn difri, mae cyngor wedi llwyddo i gael bobl i ddechrau trafod y posbiliadau, a mae'n rhaid mynd ati nawr i gychwyn trafod yn yr holl gymunedau. Mae yna gymunedau lle mae yna cytundeb. Does dim rhaid oedi a gwneud dim byd, pam dim cychwyn yn yr ardaloedd yna lle gyda chydig o newidiadau diwygio ar y cynllun presennol, mae modd cael cytundeb a symud ymlaen. Gellu dechrau hynny yn syth. A wedyn mynd fesol ardal gyda meddylfryd gwbl agored i weithio allan y math o atebion sy'n mynd i gweddi i'r cymunedau eu hunain. Seiliedig ar anghenion y ysgol, ar gynnal y cymunedau lleol, ar gynnal y bywyd Cymraeg ac tegwch i'r plant a tegwch i'r cymunedau. Ond mi fydd yr atebion yn wahanol ym mhob cymuned. Atebion o'r gwaelod i fyny. Mewn rhai ardaloedd, bydd yr ysgolion yn aros fel y maen nhw yn fras. Mae'n anhygoel bod meddwl trwy holl ardal Dwyfor y Meirionnydd bod bron pob un ysgol i newid. Sgwrs bydd rhai yn aros fel maen nhw. Rhai eraill, mae'n rhaid i stopio edrych nhw just fel ysgolion, falle bod merch nhw wawr bob yn ein yn ei defnyddio nhw. Na, mae'n rhaid i'r cyngor edrych ar y holl gwasanaethau pentrefol. Mae'r cyngor ei hunain, i holl adrannau, i holl partneriad, i holl asiantaethau, antur hyn, mental llall, bod ni gyd yn defnyddio a sut gallwn ni defnyddio yr ysgolion i gyflwyno'r holl wasanaethau pentrefol ac yr ysgol, cael Coleg Meirion Dwyfor yn hyn i gyd. Dio ddim tu hwnt i ni i wneud yr ysgolion yn llawer fwy hyfyw fel canolfan i lawer fwy o weithgareddau. Wedyn, mi fydd federasiwn yn addas mewn rhai ardaloedd a rhai sefyllfaoedd, ond mae'n syniad sylfaenol hyblyg. Mae'n rhaid creu y math o federasiwn fydd yn gweddi i anghenion gwahanol cymunedau, lle mae hynny'n addas. A bydd nhw'n wahanol fath o federasiwn, falle ysgolion bach, falle ysgol fawr, a dwy ysgol fach, falle dwi'n y dair ysgol fach, bydd yn wahanol yn bob man. A mae Llywodraeth Cynulliad ar y fin tymor yma dod allan a canllawiau newydd lle bydd ysgolion yn gallu cydweithio gyda'i gilydd yn bryn, heb sefydlu federasiwn. Nid oherwydd y wyllus da Llywodraeth Cynulliad, ond er mwyn ysgoi mynd trwy'r holl prosesau statudol. Ond mae 100,000 o posbiliadau, nid rhyw un neu ddau model i gorfodi ar bawb. Cerwch nôl i'r cynllun, da chi cynghorwyr Gwynedd, a chi, pawb sy'n presennol, pwyswch arnyn nhw i wneud hynny. Gyda'n gilydd, mi fedrwn ni gweithio allan atebion fydd yn gweddi un anghenion yn plant, yn ysgolion a'n cymunedau. Bydd yr atebion yn wahanol yn bob man. Bydd cyngor o wyllus da yn gallu rhoi arweiniad i weithio gyda pobl i cyrraedd yr atebion yna. Achos pan mae gennych chi criw mawr o bobl fel hyn sy'n teimlo o ddifri am dyfodol i plant, am dyfodol addysg i plant, am dyfodol i cymunedau, mae unrhyw cyngor call yn trysori hynny, yn gweithio gyda pobl felly, yn ytrach na roi slap yn ei wynebau nhw.